إن الحمد لله. An realite, tou merit, tou grander, tou eloz, tou hamd, tou expresion an provenans de lom bizin rasanble, lom bizin deplway tou bann mekanism imin, tou bann mwayin, bann instans, bann abilite, bann fakilte, pou li konsantre dan demontre a so met so adorasion, so adorasion konsiansiez, so ibada pou so Rab. Antan ki enn abd, lom, dan lexpresion ki viz lasatisfaksion de so met, lom, kan li pe demontre so adorasion pou so met, ki ena de baz fondamantal, lamour e lafreyer. Lamour, kan li rekonet faver imans ki so met inn fer lor li, pou fer li vinn enn krwayan, enn mizilman e enn de bann meyer oumma. Kan li rekonet sa, li devlop enn lamour pou so met. E alor, sa lamour la devlop enn lafreyer. Atansion, li pa pe bien fer. Atansion, li pa pe ase fer pou demontre so apartenans a so met, so rekonesans a so met, pou demontre so soumision total e demontre atraver so soumision total, so bann aktivite interyer osi bien ki exteryer, atansion, li pa pe ase demontre so adorasion. Lor sa kelke mo la, mo salie zot bann frer, bann ser, pe inport kot zot ete, an Frans, an Angleter, o Kanada, an Amerik, Sid Afrik, an Ostrali, an Malezi, an Indonezi, o Pakistan, o Zind, a Brunei, e pe inport. Du fond du cœur, avec autant d'amour et d'affection que cela nous demande pour obtenir l'approbation de notre Seigneur, notre Maître, je vous dis tous, Assalamu alaikum wa rahmatullahi, la paix et la sécurité d'Allah lor zot, Allah so pitie ek so mizerikord lor zot tou, wa barakatuhu, e Allah so gras e so benediksion lor zot tou. Alor, kom afise lor tablo, bann frer, bann ser, enn nouvo size. Le titre, Al-Fath al-I'tiqadiyya, la victoire spirituelle. La victoire spirituelle. Au fil et à mesure ki nou prosed dan lexplikasion detaye, mo demann Allah dwa ki Allah fer ou absorbe dan le size, vi so lirzans e so linportans. Bann frer, bann ser, nou tou, nou dan enn gran, gran, gran lexame. Dan enn gran eprev e enn eprev an permanans, kom enn krwayan, kom enn mizilman. Enn mizilman, se selwi ki rekonet lotorite di Met Siprem, Rabbul Alamin, e li rekonet li kom enn abd, e li retourn a Allah so lezitimite. dan enn soumision total, li pran langazman pou li demontre so adorasion sinser, konsiansiez, objektiv. Sa se enn mizilman ki soumet totalman a la volonte d'Allah. Bann frer, bann ser, leprev dwa form parti dan nou lavi. Leprev dan nou konportman, dan nou aksion, dan labaz mem, li bizin form parti dan labaz mem de nou krwayans. Krwayans an Die, ki'nn kre nou e ki'nn kre nou pou met nou a leprev. Li form parti dan nou krwayans. Que nous sommes mis à l'épreuve par la vie et la mort. Dans tous les déroulements, les circonstances et les événements, par le bien et le mal, nous sommes mis à l'épreuve. Dan sapit 67, bann frer, bann ser, verse nimero 2, Allah li devwal a lom enn parmi bann rezon det, oubien la raison d'être de son existence. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mo sers proteksion avek Allah kont shaytan ki Allah inn modi e ki pran langazman devan Allah pou li atann nou lor sime drwat. E selwi ki dan so lespri, dan so leker, dan so am, dan so krwayans, dan so fondman, shaytan inn fer li bliye ki li mi a leprev, pe fer lexame avek li. Alor li fini fel davans. Dan sapit 67, verse 2, Allah pe dir, بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Allah e selwi ki finn kre lamor e lavi pou li met zot a leprev, pou li teste zot. Si ti ena lozik dan seki mo dir, ki depi ou sorti dan vant mama ziska ou rant dan vant later, nous sommes mis à l'épreuve, non. Ou pou dir mwa, e kouma ou gagn enn sime sorti, ou sorti, ou ale enn sel galoupe, ou ale. Depi laz baligh, laz de disernman, laz de la matirite, laz de la diferansiasion, depi sa moman la ziska ou aret rezone dan sakrat, dan lagoni de lamor, nous sommes mis à l'épreuve dan tou deroulman, dan tou sirkonstans e dan tou evennman. Tou e tou. Notre vie, à partir du discernement, de la différenciation, de la compréhension, de la maturité, notre vie est une épreuve. Koumsamem, Rabbul Alamin li dir dan sapit 21, verse 35. Sapit 21, verse 35, "ونبلوكم", nou ape teste zot, "بالشر والخير فتنة". Nou pe teste zot par le bien et le mal. La ou kapav an bonn sante, taler enn ti moman ou perdi lasante. An bonn sante la osi, Allah pe teste ou. Kan ou perdi lasante la osi, Allah pe teste ou. Ou kapav inn pas lexame, lot lexame la ou fel. Ou pe mont lamonte, apre ou ena ladesant. Dan lamonte la, dan pas lexame la, Allah pe teste ou. Dan ladesant la osi, dan fel lexame la, dan tou e tou e tou sirkonstans, nous sommes mis à l'épreuve, nou dan lexame. pas lexame la, se laviktwar. E nou pe al etidie enn viktwar eternel, kot enn zour kot Allah est egal 1000 an. E Iblis, avek so latak, the slightest misunderstanding, li pou pran tou letan, tou lenerzi, tou larzan pou fer ou konsantre lor laviktwar materyel. E li kone ou fini perdi. Bann frer, bann ser, Allah dir dan sapit 57, verse 20, so dernie bout anba, "Innamal hayatud dunya." Sa dan so koumansman, li dir sa. Dan so dernie bout anba, li dir, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." E lavi sa lemond la, li rien ke enn obze de zwisans. Mata'ul ghurur. Nou ena otan de bann verse ki konfirm lexame e leprev de lavi. Bann frer, bann ser, lexame, leprev, se parti integral de lavi d'enn krwayan. Mo redir ou, lexame, leprev, se parti integral. Li form parti dan ou gramatin, ou lazourne, ou tanto, ou dormi, ou leve. Nous sommes à l'épreuve. Nous sommes mis à l'épreuve e nou dan enn gran, gran lexame. Li enn parti integral de la vie. Nous, nous avons été créés que pour être mis à l'épreuve. Du moment ki li proklam sirtou so lafwa. Kouma li dir, mo krwar dan enn Die, mo krwar dan so bann anz, mo krwar dan so bann profet, mo krwar dan so bann liv, mo krwar dan dernie zour, mo krwar ki pou ena enn tribinal dan dernie zour, mo krwar dan destin. Kouma li dir, "Amantu billah." Allah reponn li dan sapit 29, verse 2. Sapit 29, verse 2. Faut pas oublier cela. Allah va vous oublier. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا. Eski lom pe panse pou kit li koumsa mem kan li dir, "Mo ena iman," وهم لا يفتنون, pa pou teste li, pa pou fer lexame ar li? Gare à vous, les croyants qui ont déjà proclamé, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Tou lodians ki pe ekout mwa, pe inport kot li ete, le moman ki ou pronons la shahada, ki ou devwal ou lafwa, si, dan enn fason koze, si ou ti kone ou pa dir ou ena iman, ti pou meyer. الدنيا سجن المؤمن. Sa lemond la, li enn prizon pou bann krwayan. وجنة الكافر. Li enn paradi. Ou kit paradi, ou deklar ou enn krwayan, ou pe krwar ou pou gagn tapi rouz. Ranpli avek pikan. Enn lor lot, bann eprev, bann tes. Ti prefere ou pa dir ou ena iman. Ou gagn jannat. Bann frer, bann ser, me koneksion spiritiel, sa spiritual bondage, li pa sipoze et parti de lavi d'enn krwayan. Spiritual bondage vedir koneksion avek Allah. Li pa ti bizin et parti de lavi d'enn krwayan, me le krwayan bizin pe mars dan enn viktwar spiritiel le moman ki li'nn dir, "Mo ena iman." Kan li'nn dir li ena iman, mo ena lafwa an Die, li'nn fini port laviktwar spiritiel. Kifer? Li'nn aksepte pou rant dan leprev, dan lexame la. Bann frer, bann ser, ou konprann koze? Ala mo met li pli kler. Si ou pa'nn aprann pou al konpoz HSC, ou pa kapav expect gagn sertifika HSC. Me kan ou fini asiz dan lexame la, ou'nn aksepte, ou'nn pare, ou'nn peye e ou'nn vinn lor schedule, ou deza inn fini gagn viktwar pou pas lexame HSC, posibilite pou pase. Non, si ou'nn aprann bien, si ou fer tou zefor ki bizin, Allah pou fer ou pase. Kifer? Allah inn atas dan so dekre, li'nn atas viktwar avek zefor, rezilta avek zefor. Li dir dan sapit 39, Allah dir dan sapit 53, verse 39. Sapit 53, verse 39. "وأن ليس للإنسان إلا ما سعى." Lom pa pou obtenir nanye, pa pou gagn nanye, exsepte zefor ki li fer. Kan ou pare pou rant dan lexame la, lerla ou vini, ou dir, "آمنت بالله، أشهد أن لا إله إلا الله." Parski sa deklarasion la, li inplik ki ou pe rant volonterman dan lasal lexame. Par vwa de sa verse Koran ki trouv dan sapit 29, verse 2. "أحسب الناس أن يتركوا." Eski dimoun pe panse pou kit li koumsa mem? "أن يقولوا آمنا," kan li'nn dir mo ena iman, "وهم لا يفتنون," pa pou met li a leprev, pa pou teste li, pa pou fer lexame ek li. Si ou pa'nn aprann depi first, second, trwaziem, Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5, Form 6, ou'nn fer lower ek upper, dapre program ki ou abitie avek sa, be, ou al konpoz HSC. Me lefe ki ou fini rant dan klas la, ou peye, ou prepare, ou pran tou bann leson, letan ou rant dan klas la pou konpoz lexame la, ou antan ki krwayan, sa lexame materyel la bliye. Posibilite pou gagn sertifika HSC la, ou pa'nn deza port viktwar, ou fini ariv HSC la ou. Koumsa mem li ete pou ou dunya. Si ou dir, "آمنت بالله," e ou iman la otantik, ou iman la li vre, li baze lor enn konesans, lor enn konpreansion, li baze lor konesans ki kouma mo dir sa, mo pe rant a leprev, mo pe rant dan lexame, e sa li form parti. Lexame la form parti dan ou lavi, dan nimero ki ou pou gagne premie, lexame, lexame, deziem, trwaziem, eprev, katriem, trial, e ale mem, lexame, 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 depi ou rant dan lasal ziska ou sorti, ou dan lasal lexame. Ou dan lasal dezeprev. Ou konpran sa bien? Ou gagn drwa pa rant dan lasal lexame, ou dir, "Be mo rekontign aprann, lot lane mo konpoze." Se ou ki pa dan laviktwar rezilta. Me si ou rantre e ou pare vremem, ou konvinki ki ou pe dir avek Allah, "آمنت بك يا ربي," e ou kone ki li trouv dan ou leker, li konn ou lalang, eski ou doub lalang, seki ou dir lor lalang, dan leker pena, li kone, li kone, e ou konpran tousala, ou aksepte rant dan lasal la, ou dir, "آمنت بالله," ou fini port laviktwar. Tes lor tes pou ena lor ou. Bann frer, bann ser, le krwayan bizin mars dan enn viktwar spiritiel interyer, eternel. Pe inport kel sirkonstans li fer fas, dan ninport ki sirkonstans, Ou pa dir ou ena iman? Be Allah avek ou. Allah zame pa pou kit ou. Ou pe konpran nians ant sa de la la? Koneksion a Allah par ladeklarasion e ou pe rant dan lasal lexame volonterman. Eski Bondie pou kit ou oubien li pou ansam avek ou? Mem ou pa'nn kone sa se enn eprev, touzour est-il ki Bondie, Allah, li pli pre avek ou lavenn likou, li trouv tou, li tann tou, li pe atann ou apel li pou pase. Bann frer, bann ser, pe inport kel sirkonstans ki nou fer fas, anou dakor lor sa pwin la apartir zordi, apartir mintnan la, anou dakor lor sa pwin la. E alor, toutswit, integre ansam avek mwa dan linvokasion. O Allah, mo pe demann twa ladelivrans de nou bann dimoun, kreatir, e mo pe demann twa lakoneksion sinser, onet, lakoneksion profon avek twa. Liber nou, o Allah, de bann latasman materyel e fer nou realize ki nou ete an twa e avek twa e pou twa. Mo redimann twa, ya Rab, liber nou, o nou Met, e fer nou realize ki nou ete an twa kan nou dir twa nou ena iman. Alor lerla, to limier inn penetre dan nou, se tomem ki an nou, e nou deklare ki nou avek twa. Amantu billah. Mo'nn konpran Allah, mo'nn aksepte Allah, e mo dispoze pou reazir an li, par li e pou li. An li, par li e pou li. Apart ou deklarasion la, enn deklarasion ipokrit, lalang inn dir e leker pa'nn dir. Ou dakor avek mwa? Oblize teste ou. Ou dakor avek mwa? Bizin fer lexame avek ou. Ou dakor avek mwa? De natir, sa deklarasion la dimann fer oumem trouve eski ou veridik oubien ou ipokrit. O Allah, ed nou pou rekonet ki pouvwar e ki lotorite nou ena an twa, avek twa, pou twa. O Allah, nou sou tou lezatak dezennmi organize di Satan, di diab, di demon. Nou pe fer fas a tou sediksion. Nou pe fer fas a tou tantasion. O Allah, ansam, apre otan de formasion, sa jamaat la, avek tou nou lodians, depi konbien tan ansam, o nou Met, nou pe demann twa ki nou finn aksepte ki avek twa e pou twa, nou for e nou pou res for. Nou konvinki ki avek twa e pou twa, nou for e nou pou res for parski to ansam avek nou. O Allah, ed nou e ranforsi nou dan sa verite la, de nou deklarasion veridik ki nou ena iman dan twa, par twa, pou twa e avek twa. Fer nou kone e konpran laverite ki twa to ete. E fer nou, o nou Met, fer laverite liber nou ver to limier. Liber nou de lafreyer ki lediab, ledemon, rod inpoz lor nou pou fer nou bliye twa. O nou Met, o Allah, fer levennman de Gaza inplant dan nou, dan nou linteryer. Kan nou trouv bann mama pe anter zot zanfan ki finn vinn bout-bout, oubien ki'nn mor par lafaminn, kan nou trouv bann zom pe reziste lennmi, so bonbardman, so bann tank e so bann fizi, avek selman enn ros e disab. E zot pe dir ki lamor se pa lafin, me se le komansman de laviktwar. O nou Met, donn nou lamour avek iman. Fer nou viv avek iman, fer nou reazir lor baz de iman e donn nou lamour avek iman. Se tou pou sa lintrodiksion de sa gran size la pou azordi. Selman 30 minit toulezour akoz lekol li rantre azordi. Mo remersie Allah pou sa lintrodiksion la. Mo remersie zot pou zot latansion. Mo demann Allah ki Allah tourn nou leker pou konn li, pou konn so linisite, pou konpran li e pou konpran so linisite. Mo demann Allah dwa ki Allah prozet dan nou leker so limier e ki Allah napa priv nou de so limier. Mo demann Allah dwa ki li montre nou laverite, ki sa se laverite, e ki li fer laverite liber nou de tou saki lediab, ledemon inn inpoze dan nou lespri, dan nou leker, dan nou am e otour de nou. O Allah, met nou o servis de laverite, apre ki to pirifie nou de tou bann pese. Donn nou lamor lor laverite, me fer nou servi twa pou laverite kom enn mukhlasin, selwi ki to'nn swazir li pou donn li lasinserite pou lakoz de laverite. O Allah, lev nou apre nou lamor avek laverite. O Allah, fer twa ek to profet vinn de kikenn ki nou leker pli kontan ki tou leres. Kar lom so aksion, lasours de so aksion, se lamour. Fer nou leker kontan twa ek to Rasoul plis, afin ki nou obeir tou tousel lor prinsip de to Rasoul. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت. نستغفرك ونتوب إليك.